liebe Geistesschwestern und Geistesbrüder, Pälzerinnen und Pälzer. Mir von de Anonyme Gitarriste möchten uns ganz lieb bei euch für diesen Ritterschlag von Wochenend auf SWR 1 bedanken. Es bedeutet uns wirklich sehr, sehr viel. In Zeiten, in der wir so lang getrennt voneinander waren, zu sehen, dass ihr uns so nah seid in unsere Lieder. Und wir freuen uns gleichzeitig darüber, dass e Band, die ja auch kein Tag jünger wird mit jedem Auftritt, doch für euch in eure Lieder jung geblieben ist. Dafür möchten sich die Anonyme Gitarriste ganz herzlich bedanken. Der Roman, der Kaule, der Steppes, Jochen und natürlich auch der Etzel, der Schleifer und die Andrea. Vielen lieben Dank an alle, die das möglich gemacht haben. Dankeschön. Aber annerscht wo is annerscht und halt net wie